Cigydd yn ein haros ni nawr ym Pencampwriaeth Pwysau'r Cigydd ac mae enillwyr yr adran hon wedi mynd mlaen ag ennill y prif bencampwriaeth 4 allan o'r 6 mlynedd ddiwethaf. Nawr mae hwnna'n ddweud mawr, Adrian. O, hwnna'n ddweud mawr dydy, mae'n profi chi y safon sy'n fewn y dosbarth yma a bod o'n onan sy'n chi dwi'n teimlo'n gartrefol iawn mae heddiw edrych ar y dosbarth yma. Hwn ydy dosbarth a pob eisiau ennill. Enwau cyfarwydd iawn fan hyn heddi. O, mae big guns o fama, dydyn nhw. Da chi'n gweld y gwyneba? Oes da fama gyda stoc arbennig o dda. Yma, mae John Hall efo'r par ysgam tydi. A Robin Slade gyda par eto. Robin Slade, yn lle oedd y prif bencampwriaeth y llynedd. Oedden ni'n ail greu hanes heddi. Mae gen i barch mawr at Robin, mae o'n hen lawr y gem dydi. A bob amser yn groesawus yma, a eisiau siarad a rhannu ei brofiad gyda pawb. A gyda'r ifanc, hynny sy'n bwysig na dwi'n licio Robin. Mae'n fwy annwyl iawn, yn dweud? Annwyl iawn. Bob amser mae'n dod draws Gilbert ni, sef y mab, sy'n mond yn 11 oed. Mae bob amser eisiau rhannu ei brofiad gyda fo. Mae gen i lot amser i Robin. A wedyn y trydydd par fyna, bachgen ifanc, Dyfan Clwyd Evans o Melyn y Wig yng Nghorwen. Wel ie, a'n diwen hyfryd i weld Dyfan wedi cipio'r wobr gyntaf yna. Mae e wrthus blynydde nawr, y fe a'r mab gyda'i gilydd, a mae'r wraig, mae'r teulu, mae hwn wrth gwrs yn y ffair eia fan hyn, a wi'n credu mond y sioe frenhinol sydd yn gwneud hyn, mae'r teulu i gyd yn cymeryd ran, ti gytre am wsnos cyn dechrau'r brwlwm i gyd, mae'r plant yn cico rwy'n bob dydd, mae e'n fusnes teuluol ar ddiwedd y dydd, a mae e mor neis i weld yr ddwy fach ma ar y brig fan hyn heddi, ac yn disgleirio, mae rai fi weid. A wedyn, mae ni Michael Owens glantre ar teulu gyda 2 bar. Par arbennig, welis i hyn ymlaen ddoe. Pan ni gartre'n edrych ar teledu, da iawn ydyn nhw. Ond mae Michael bob amser yn troi i wyn allan yn arbennig, edrychwch ar y par. Mae'n edrych ar ei gorau yma heddiw, ydyn nhw. A nid un par ym Pencampwriaeth Pwysau'r Cigydd, ond 2. Wel ie, a fel wedys ti am meic fyna, Edran, mae'r hael yn sheino arno nhw fyna nawr, a wedau wrtho ti, maen nhw fel Snow White yn dyn nhw, maen nhw fel Eira Gwyn. A tricks of the trade fel maen nhw weid, reit, ond fi wedi gofyn i Heilwen siwr ys 10 mlynedd. Wel, Heilwen, fel wyt ti'n cael y rwy'n ma mor wyn? Gei di beth o bod, mae hwn yn rhywbeth mae'n ti ddysgu o flwyddyn i flwyddyn. Mae gyfrinachau, o, boes bach, paid â siarad. Felly wedi ddi wrtho ti, golchan o dy fferi liquid. O, nag e wir, bydd y glan yn soft i gyd. Ti'n trial rhywbeth gwahanol o flwyddyn, a yn y diwedd fe wneud i ddi, ond mae'n galed. Ond tra da ni'n edrych ar y 2 bar gen glantre fa mar y funud, sef y 2 bar arbennig. Mae'n glod i Michael a Hilwen a'r boes a'r teulu. Ond mae rhaid ni gofio am y boachgan sy'n clipio ddyn nhw sy'n danos gyda Michael yma ar y funud ydy David Jarman. Mae hwn yn arbenigwr ar glipio rhywun. A bosib iawn bod o fewn un o'r gorau sydd yma. Ond i siarad efo David bore yma, esfain twtiwthi ar y gem. Mae wedi dechrau clipio defaid ys yma'n 40 oed meddwl fo. A mae yna 36 y flynyddoedd yn ôl. Mae yn 100 eleni. Mae'r bachgan yma'n arbenigwr ar y gem. Dyma'r bachgan gorau o fewn. So mae'n glod i Michael hefyd, ond mae David yn rhan mawr o'r tîm. Profiad yn beth mawr yn dweud? Wel odi, ac yn aml iawn, mae'r gollen yn gallu gwneud rhyfeddodau. Maen nhw'n mynd i roi siap i ti, ond mae rhaid i swmpo rwy'n ma. I ni'n beirniadu o'r fan hyn, mae'n anoddach i beirniadu fan hyn na beth yw i'r beirniad. Mae e'n cael teimlo rwy'n ma, a teimlo rwy'n sydd yn gweithio ti ar ddiwedd y dydd, pwy un nhw sydd yn heirydd i'r wobr gyntaf yna, ond mae'r clipo yma a lot o help, creda di fi. Wel, ar y nod yna, ni gael hoi fach o gylch y defed ac fyddewn ni nôl yn y man i weld pwy fydd pencampwr adran Pwysau'r Cigydd. Yma ym Pencampwriaeth Pwysau'r Cigydd, mae'r beiriad yn mynd trwyddyn nhw'n gyflym iawn, a mae'r ysgafna a'r tryma wedi cael ei dynnu mlaen, Adrian. Yndi, mae'n diddorol. Mae'n mynd am y mowr ar y bach yma. Ond cofiwch, ar par bach na'n arbennig o dda. Oedden ni'n edrych yn o yma, mae'n ddido yma fan fwy poddwch yn mewn. Dyma ti bar cry, meddai. So, ella bod mae'n un dall dipyn bach mwy na fi bore yma. Par ysgafna'r dosbarth, 73.5 kilo, nag 72 kilo o deulu'r hol, Caer Llewellyn. Wedodd ti, mae'r peirau yma, mae'r peirau ysgaf, mae'n agos iawn at ynghalon ni. Mae e'n bar lle mae'r plant bach yn gallu cael gafel yn nhw a cadw. Fe nillon ni hon, ni wedi ennill y gystadleuaeth yma, siwr 6-8 o fewn yr 11 mlynedd ni wedi bod wrthi ni, neu Robin Slade sydd fel arfer yn mynd â hyn. O na! Michael Owens
Owens, Glantre, Pontchan. O ti ddim yn bell ohoni, Adrian? Da, o'n i'n offi'r par yna. Oedd eisiau mewn i'r sied bore, ond nhw'n sefyll allan i mi. Wel, diolch o galon i chi. Michael a Heilwen, Andrew a Chris Owens, Glantre, Pontchan yn mynd â hi gyda phwysau 88 kilo. Llongyfarchiad yn fawr iawn. Chi'ch doi yn amlwg sydd wedi dewis y par gorau, nid y tad, yma? Wel, suppose e fod. Ond y cwestiwn yw, pan bys i'n gweld chi lan yn yr agri squat yn yr Alban, ti'n pethefnos yn ôl, oedd dim o'r rwy'n yma, gyda chi yn y shed yn barod wedodd Michael? Na, dyna mewn ar ôl ni. Felly, mynd yn ôl a yw i, ond wedi gweithio i chi? Odi. Ond beth yw'r gyfrinach? Chi yn troi nhw mas o flwyddyn i flwyddyn? Chi wedi ennill y prif bencampwriaeth 4 gwaith yn y gorffennol? Odyn 4 gwaith. Beth yw'r gyfrinach? Sa'i gwybod. Lot o waith yn neud, oes e? Sa'i gwybod beth yw'r cyfrinach yn ei. Just stico ni bob blwyddyn nhw e. A faint o'r hyn sydd gyda chi? Faes i go. A siod. Faes i go. 140 ysdyn ni. Cant o beth. A 200 o crosses yn ni. Digon o waith felly? O, digon o waith yn ni. Mae llongwch chi ar y môr iawn i chi a phob lwc ar y prif bencampwriaeth. Diolch. Diolch.